Lauschtert den Dialog a kuckt d'Fotoen. Si schwätze vun deene 4 Stuffen. Wéi ass d'Reiefolleg? Schreift d'Zuelen eent bis 4 bei d'Fotoen. Pit, komm mol kucken, ech hunn hei e puer flott Iddien, fir eis Stuff nei anzeriichten. Wéi fënns de déi hei? Jo, alles ass schéin hell, mee e bësse kal. D'Regaler un der Mauer fannen ech ganz flott, mee ech hätt léiwer een anere Buedem. Holz ass méi waarm. Jo, du hues Recht, Holz um Buedem ass wierklech schéin. Kuck déi hei, ech fannen déi immens. Si hunn natierlech Chance esou eng grouss Fënster ze hunn, well déi Regalmauer ass e bëssen däischter. Oh kuck, déi do ass awer och flott! Schéi faarweg Maueren, ee gemittleche Canapé, ideal fir Tëlee ze kucken. Jo, mee wuer stellen ech all meng Bicher? Do ass keng Plaz méi fir Regaler. Ma da kuck emol déi hei, déi gesäit dach och gemittelech aus. Bequem Fotellen, ee schéinen Tapis um Holzbuedem a vill Plaz fir Bicher. Jo, mee déi ass mir e bëssen ze klassesch. Ech fannen déi almoudesch. An der Rei, mee e puer Iddien hu mer elo schonn.